Mil gracias por continuar con nosotros en esta emisión de Cnc Noticias. En Cartago, ante las altas temperaturas, se ha hecho común ver en la ciudad granizados. Pues bien, a un cartagüeño se le ocurrió hacer granizados a base de jugo de fruta natural. Veamos la nota. El calor de la ciudad de Cartago ha hecho que los granizados que ofrece Gilberto Grajales sean reconocidos y preferidos por muchas personas. Entre su oferta de sabores se encuentran desde los cítricos hasta las frutas más dulces. Llevamos muy poco tiempo, creo que completamos el mes y día a día vamos incrementando. A medida que el producto se conoce, tenemos muy buena aceptación. Hasta ahora no tengo el primer cliente que me diga que no le gustó. El Parque de Bolívar se convirtió en el lugar escogido por este emprendedor que decidió montar su propio negocio para hacerle paso a la crisis. Disfruta mucho del producto por lo que es frío y es natural. Estos son dos atractivos para estos calorcitos que tenemos acá en el pueblo. Este cartagüeño continuará trabajando ofreciendo un alivio para los sedientos transeúntes. Aunque la competencia es fuerte porque hay muchas ventas de granizados, considera que le da lo más importante a sus clientes, una buena atención y calidad. Claro, acompáñenos para que puedan disfrutar de un buen producto, natural, bien elaborado y a la vez pues ayudan a destacar la labor de la microempresa y de nosotros los cartagüeños que tenemos como bandera pues tratar de salir adelante. La siguiente es una inquietud que nos da a conocer el presidente de la Junta de Acción Comunal del barrio Horizonte, Jorge Dávila. La Ley 142 de 1994 estableció la conformación de los comités de desarrollo y control social de los servicios públicos domiciliarios, encargados de la vigilancia y fiscalización de la gestión de las entidades de carácter privado, oficial o mixto que presten este tipo de servicios. Que me he dado cuenta en Cartago que aquí los concejales no han aprobado las ayudas para los derechos de los servicios públicos para los subsidios. Entonces también eso es una cosa que tiene que establecer el Consejo, los fondos de solidaridad y redistribución de ingresos. Para ser miembro de un comité de desarrollo y control social se requiere ser usuario, suscriptor o suscriptor potencial de uno de los servicios públicos domiciliarios, lo cual se acreditará con la última factura de cobro o en el caso de los suscriptores potenciales, con la solicitud debidamente radicada ante la respectiva entidad prestadora. Los vocales de control son los principales aportantes para este fondo, pero también los usuarios, como se va a nombrar un comité, por cada comuna forma un comité y el comité forma la junta directiva y se nombra vocal de control. El comité puede ser parte de fondo y pedirle conceptos al alcalde y a la gente de empresas públicas municipales respecto a cómo están los servicios, porque nosotros somos los que pagamos los servicios públicos del usuario, entonces somos los que aportamos para eso, entonces es obligación crear este fondo de solidaridad y redistribución de ingresos. Esto lo hace el manual de servicios públicos domiciliarios. Aquí en Cartago, desafortunadamente, esto no se manejó bien. Entonces vamos a organizar la junta por comuna. La comunidad que quiera ir tiene que ser un mínimo de 50 personas para poder formar el comité. Ávila agregó que este organismo de control es el encargado de ejercer funciones de regularización de la prestación de los servicios en cuanto a la eficiencia, cobertura, calidad y evaluación, definición del régimen tarifario, protección de los recursos naturales y finalmente el otorgamiento de los subsidios a las personas de menores ingresos. En menos de 3 minutos regresaremos con más información en Cnc Noticias, así que por favor no se muevan, ya regresamos.